Yog li ntawd nyob zoo ntawm no kuv Nom Thej Xeem Thoj nyob rau Nyab Laj sab teb chaws, teb chaws Viaj Nam, tỉnh Lai Châu, huyện Nậm Nhùn, mus tshaj tau Vajtswv txoj lus nyob ntawm xov tooj cua Paj Nyug Vajtswv hlub peb, nyob ntawm uas lub zos Tsoov Tsai Ib yom, Tsoov Tsai Ib, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu. Yog li ntawd kuv zoo siab tshaj tawm Vajtswv txoj lus pub rau peb sawv daws, thiab zoo siab txais tos nej cov uas los tshiab thiab cov tuaj tshiab tuaj qub cov uas tuaj mloog tau mus zoo hmo no. Es zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tug ntawm kev tos peb niam nkauj ntawm lub npe thiab ntawm peb leej txiv tus hnub sim loo, peb tus Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus. Yog li ntawd hnub no twb yog hnub 20 lub 3 hlis, twb yuav tag lub 3 hlis no tuaj lawm tiag yom, twb yuav tag 4 hlis tam sim no. Yog li ntawd peb qhuas thiab ua li niam thiab ua tus txiv tsaug yom. Hnub no Vajtswv txoj lus kuv yuav muab ntawm uas lub hav pob tag khuav uas yog Exekees tshooj 37 no na, yog peb los mus saib nyob ntawm Exekees tshooj 37, es lub hav pob tag khuav rau peb sawv daws. Yog li ntawd peb sawv daws koom siab thov Vajtswv rau lub sij hawm no. Ua tsaug ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ncauj Plig ntawm kev tos peb niam nkauj ntawm lub npe thiab ntawm peb leej txiv tus hnub sim loo, peb qhuas thiab koj tsaug. Koj tseem coj thiab koj tseem tuav npej yuav muaj txoj sia lub zog nyob ib hnub los txog rau lub sij hawm no. Yog li ntawd lub sij hawm no mas yus yuav rov qab los muab koj txoj lus pub rau peb sawv daws txhua leej txhua tug rau lub sij hawm no lawm yav tom ntej. Yog li ntawd thov koj nrog nraim rau me nyuam thiab koj rhuav tshem dab tej kev phem kev tsis zoo. Thov koj coj me nyuam tau hoo kev lawm yav tom ntej xwb kom me nyuam yuav ua koj tes dej tes num kom yuav loj hlob tais paj txi txiv lawm yav tom ntej xwb leej txiv tus hnub sim loo peb tus Vajtswv. Txawm tias me nyuam yog ib tug me nyuam noob neej, me nyuam yog me nyuam roj ntag thaum los ntawm nkauj iab thiab nraug oo ob tug los me nyuam tsis tau ua ib yam haum dab tsi. Koj dej siab los thov koj muab khe tau cov ntshav los ntxuav kom me nyuam yuav rov qab nyob dawb huv dawb huv dawb huv ntawm koj lub hwj chim xwb leej txiv tus hnub sim loo peb tus Vajtswv. Yog li ntawd lub sij hawm no ib xuab moos tom ntej no me nyuam yuav los muab koj txoj lus rau pub rau peb sawv daws txhua leej txhua tug. Koj kaw dab tej qhov rooj qhov rais, koj rhuav tshem dab tej kev phem kev tsis zoo ntawm peb txhua leej txhua tug huv tib si mus xwb leej txiv tus hnub sim loo peb tus Vajtswv. Yog li ntawd lub sij hawm no me nyuam muab lub sij hawm fij coj coj cog ntawm kev tos peb leej niam nkauj ntawm lub npe thiab ntawm peb leej txiv tus hnub sim loo peb tus Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus lub npe thov, Amees. Yog li ntawd lub sij hawm no peb leej twg coj muaj Vajtswv txoj lus los peb nthuav nyob ntawm Exekees tshooj 37. Exekees tshooj 37, saib Vajtswv txoj lus qhia li cas pub rau peb, peb sawv daws los saib ua ke rau lub sij hawm no. Ok, yog li ntawd los peb los mus saib nyob rau ntawm Exekees tshooj 37 es saib Vajtswv txoj lus qhia li cas pub rau peb. Nyob rau ntawm uas nqe 1 mus lub hav pob txha khuav yom, kom peb nco qab ntsoov tias lub hav pob txha khuav ces yog peb haiv neeg Hmoob uas yog cov uas tsis muaj kev cia siab lawm. Yog li ntawd hnub no tus Tswv uas yog Khetos thiaj rov qab los tshuab pa rau koj rau kuv peb. Yog li ntawd peb yog lub hav pob txha khuav ntawd peb thiaj li uas rov ciaj los. Lub hav pob txha khuav ntawd hais txog nws haiv neeg Hmoob uas tau ncaim daim Vajtswv mus lawm, tau ncaim daim Leej Txiv Txiv Nuj Sim Lub yog peb tus Vajtswv lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no leej twg coj muaj los peb saib daws los saib ua ke rau lub sij hawm no. Lub hav pob txha khuav tus Tswv lub hwj chim los kav hlo kuv, ces nws tus ntsuj plig tawm coj kuv mus rau hauv lub hav uas muaj pob txha puv nkaus no na yom. Muaj pob txha puv nkaus. Qhov uas hais tias muaj pob txha puv nkaus ntawm lub hav pob txha khuav ntawd ces yog peb haiv neeg Hmoob uas muaj nyob rau lub ntiaj teb no. Yog li ntawd peb Hmoob yog cov uas nyob muaj puv ntiaj nyob rau lub ntiaj teb no. Yog li ntawd peb yog cov uas pob txha khuav na. Peb twb tau tuag tau ntau txhiab ntau tiam ntau txhiab xyoo los lawm. Yog li ntawd peb thiaj hais tau tias lub hav pob txha khuav yog peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd kom peb los mus saib ua ke rau lub sij hawm no. Tus Tswv coj kuv mus ncig thoob plaws lub hav ntawd, kuv pom muaj pob txha nyob hauv ntau kawg li. Cov pob txha ntawd qhuav tag lawm ne. Cov pob txha ntawd qhuav tag lawm. Cov pob txha ntawd qhia rau peb paub tias peb haiv neeg Hmoob yog cov uas tuag lawm ntawm Vajtswv lawm lawm, tsis muaj txoj kev cia siab lawm, tsis muaj txoj kev, tsis muaj teb tsis muaj chaw lawm. Yog li ntawd peb Hmoob tau ncaim daim Vajtswv lawm lawm. Qhov uas lub hav pob txha qhuav na, tau ncaim daim Leej Txiv mus lawm lawm, tsis paub txog Leej Txiv hais tias Vajtswv yog leej twg lawm. Kuv ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li, tiam sis peb Hmoob tseem muaj cov lus ntsuas, peb Hmoob tseem muaj hais cov lus uas hais tias lawv muaj ib tug thawj coj ib hnub yuav los pab lawv. Yog li ntawd lawv tsuas cia siab qhov ntawd xwb, tiam sis kom lawv yuav tsum paub hais tias Hmoob tus thawj coj ces yog Vajtswv ntag no na. Yog li ntawd tus Tswv yog tus uas yuav los pab nws haiv neeg ib hnub ncaj tom ntej no. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj tau teev muaj nyob rau ntawm no, nws thiaj tau qhia tias, tus Tswv nug kuv hais tias, tub noob neej, tej pob txha no puas yuav ciaj sia tau lawm? Koj cia li teb hais tias, tus Tswv uas kav ib puas tsav yam, tsuas yog koj tib leeg thiaj paub xwb no ne yom. Kom peb nco qab ntsoov hais tias tub noob neej ces uas yog hnub no yog Khetos. Yog li ntawd, nws muab ua lus piv txwv na, nws muab lus piv txwv hais tias cov pob txha qhuav ntawd puas yuav ciaj tau lawm. Yog li ntawd tub noob neej thiaj teb tias tsuas yog koj tib leeg thiaj paub xwb no yom. Yog li ntawd hnub no tus Tswv, tsuas yog tus Tswv tib leeg thiaj paub xwb no na. Thiaj tias tus Tswv hais rau kuv hais tias, koj cia li cev kuv tej lus rau cov pob txha no, koj hais rau cov pob txha qhuav no kom lawv, kom cia li mloog tus Tswv tej lus no ne. Yog li ntawd kuv nug peb ib tsoom ntseeg txhua leej txhua tus yom, yog pob txha qhuav tom tej roob tiag tiag mas tsis yeej yuav txawj los mloog Vajtswv tej lus os yom. Pob txha qhuav ces tsis txawj mloog Vajtswv tej lus ib zaug li. Yog cov pob txha tiag tiag na yom, yog cov pob txha tiag tiag ces tsis txawj yuav mloog Vajtswv tej lus ib zaug li. Cov pob txha no hais txog nws haiv neeg Hmoob na, nws haiv neeg Hmoob uas tau ncaim ntawm Leej Txiv ntev ntev lawm. Yog li ntawd cov uas tsis muaj kev cia siab lawm ntag. Yog li ntawd hnub no tus Tswv uas yog peb tus Vajtswv, nws thiaj rov qab los nrog koj thiab nrog kuv peb nyob, kom peb paub qhov ntawd. Yog li ntawd nws thiaj hais tias, koj hais rau cov pob txha no hais tias, tus Tswv uas kav ib puas tsav yam hais rau nej li no, kuv yuav tshuab pas rau nej kom ciaj sia no ne. Tus Tswv yuav tshuab pas rau kom peb uas yog cov pob txha qhuav no kom ciaj sia no. Nyob hauv lub ntiaj teb no nej puas tau pom tias cov pob txha uas yog cov pob txha tiag tiag lossis cov pob txha uas tom roob toj ntxas na yom, puas yuav ciaj sia tau? Yeej tsis leej yuav ciaj sia tau li lawm. Kuv yuav tshuab pas rau kom nej ciaj sia, kuv yuav muab leeg, muab nqaij, muab tawv los qhwv nej, thiab kuv yuav rau pas rau nej kom nej rov ciaj sia, nej thiaj yuav paub hais tias kuv yog tus Tswv no ne. Tus Tswv yuav pab kom peb ciaj sia rau ntawm tus Tswv. Tus Tswv yuav qhia kom peb paub txog tus Tswv. Yog li ntawd thaum uas peb ciaj sia ces peb yuav paub txog tus Tswv hais tias tus Tswv tib leeg thiaj yog tus uas yuav pab tau peb no na. Nws tib leeg thiaj yog tus uas yuav pab kom peb ciaj sia. Qhov uas peb ciaj sia yog dab tsi? Peb paub tus Tswv. Number ib, peb paub tus Tswv. Number ob, tus Tswv yeej cog lus tseg hais tias nws yuav los ua peb tus Vajtswv thiab nws yuav los ua peb tus Vaj Ntxwv, thiab nws yuav cawm peb dim ntawm peb cov yeeb ncuab. Thaum no ces peb yuav paub tias tus Tswv uas yog tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus nws thiaj yog tus uas yuav ua tau tej no no na. Yog li ntawd kom peb paub qhov ntawd. Ua Vajtswv tsaug, yog tias kuv thiaj cev tus Tswv tej lus rau cov pob txha no raws li tus Tswv hais rau kuv. Thaum kuv tab tom hais, kuv txawm hnov cov pob txha ntawd los sib dhos nrov nrij nrawj ua ke nyob raws li nyias chaw no ne yom. Yog li ntawd niaj hnub nim no, hnub no Khetos yog Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv tseem los tshuab pas rau lub hav pob txha qhuav. Hnub no nws nyob saum ib nta ntuj hu koj hu kuv. Yog li ntawd qhov uas pob txha nyias dhos nyias nrov nrij nrawj na yom, sawv daws hnov txog tus Tswv lub moo lossis sawv daws hnov txog qhov uas leej niam hais, sawv daws txawm cav zom zaws tias puas muaj tseeb tiag no yom, sawv daws txawm cav zom zaws li ntawd. Yog li ntawd hnub no tus Tswv yog tus uas los tshuab pas tshuab rau koj rau kuv, los rau siav rau pas rau peb kom peb rov ciaj. Tiam sis ua ciav hnub no leej niam los tshuab na, leej niam los qhia tau moo zoo, muaj ib txhia tsis ntseeg, muaj ib txhia tsis ciaj no. Thaum kuv tsa qhov muag ntsia kuv pom muaj leeg, muaj nqaij rau saum cov pob txha thiab muaj tawv hlav los qhwv cov nqaij, tiam sis tsis tau muaj sia li no ne. Yog li ntawd, thaum uas Khetos los tshuab pas rau koj rau kuv peb, muaj ib txhia hnov na tiam sis tsis tau ciaj sia no na yom. Qhov uas ciaj sia, cov uas ciaj sia ces yog cov uas los paub leej niam thiab tus tswv tseeb tseeb es leej niam thiab tus tswv txais yuav lawm os, cov ntawd thiaj yog cov uas ciaj sia. Thiab cov uas ciaj sia cov uas yuav tiv mus txog qeb kawg, uas li txwj Paulus hais mus txog ntua tus cia tom kawg na, cov ntawd thiaj yog cov uas yuav ciaj sia na. Yog li ntawd thiaj hais nyob tom Daniel tshooj 12 cas muaj los tau kev txaj muag muaj ib txhia yuav sawv los tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Yog li ntawd cov uas tau kev txaj muag tias yog cov uas tsis rov qab thiab cov ntawd yog cov uas tsis lees yuav tus Tswv na, cov uas lawv hnov lawv tsis lees yuav na. Tus Tswv hais rau kuv hais tias, tub noob neej, koj cia li cev kuv tej lus rau tej cua. Koj hais rau cov cua hais tias tus Tswv uas kav ib puas tsav yam hais tias, hais kom cua cia li tuaj plaub ceg, kom ntuj tuaj tshuab pa rau cov cev tuag no, kom lawv rov ciaj sia no ne. Ces thaum no lub yog zoo li uas hais tias dav npoj uas yog yuav tuaj tsuab lub cev tuag. Yog li ntawd thaum ntawd ces Hmoob mam paub tias Hmoob tus Vajtswv nyob qhov twg na ces Hmoob mam li tig los nrhiav Hmoob tus Vajtswv, Hmoob mam li los quaj nrhiav, Hmoob mam los sib qawg quaj rau Hmoob tus Vajtswv na. Ces Hmoob yuav paub hais tias Hmoob tus Vajtswv yog leej twg lawm. Hmoob tus Vajtswv yog tib Nuj Sis Loos. Yog li ntawd, thaum ntawd lauj, lawv yuav los nrhiav tus Vajtswv uas yog lawv tus Vajtswv. Yog li ntawd peb nres nyob ntawm nqe 9 no, peb nres nyob ntawm nqe 9 no, ces cov cua plaub ceg kaum ntuj ntawd yog cov uas yuav los yog cov dav npoj uas yuav los tsuab lub cev tuag. Yog li ntawd Hmoob yog lub cev tuag, thiab Hmoob yog cov pob txha qhuav ntawd, ua lus piv txwv li ntawd xwb, tiam sis Hmoob yog lub cev tuag uas tsis muaj sia lawm. Yog li ntawd dav npoj yuav, cov cua no yog cov dav npoj no, cov cua no yuav ya plaub ceg kaum ntuj uas yog dav npoj yuav ya tuaj tsuab lub cev tuag. Thaum uas Hmoob hnov, thaum Hmoob mam li uas paub hais tias Hmoob tus Vajtswv yog leej twg ces Hmoob yuav nrhiav txoj kev los cuag Hmoob tus Tswv ces thaum ntawd Hmoob yuav ciaj no, Hmoob yuav paub tias Hmoob tus Vajtswv yog leej twg. Peb nres nyob ntawm nqe 10 no, kuv txawm cev tus Tswv tej lus raws li nws hais rau kuv, ces pa txawm nkag los rau hauv cov cev tuag ntawd. Lawv txawm ciaj sia thiab sawv, lawv coob npaum nkaus li ib pab tub rog coob coob. Tus Tswv hais rau kuv hais tias, tub noob neej, cov Yixalayees zoo li cov pob txha no ntag no ne. Yog li ntawd, tub noob neej, cov Yixalayees zoo li cov pob txha no ntag no yom. Qhov uas peb Hmoob zoo li cov pob txha no ntag no na. Yog li ntawd peb Hmoob tau qhuav los lawm ntev los lawm. Peb Hmoob yog nim no uas tau ncaim Vajtswv ntev ntev los lawm. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj li uas tsis muaj txoj kev cia siab thiab peb Hmoob tau ncaim Vajtswv los lawm tiag tiag. Tus Tswv hais tias, tus Tswv hais rau kuv hais tias, tub noob neej, cov Yixalayees zoo li cov pob txha no ntag. Lawv hais tias lawv qhuav tag lawm, lawv tsis muaj kev cia siab rau yav tom ntej li no ne. Yog li ntawd, peb Hmoob yog cov pob txha qhuav, peb Hmoob tsis muaj txoj kev cia siab yav tom ntej no lawm. Yog li ntawd, niaj hnub nim no nej twb hnov peb Hmoob seev seev os. Peb Hmoob hais tias ua cas peb Hmoob tsis muaj ib lub teb tsis muaj lub chaw, peb tsis muaj kev cia siab li lawm lauj yom. Peb twb yog cov Hmoob uas ua lub neej poob poob qab thiab txom txom nyem li lawm. Yog li ntawd, peb yog cov pob txha qhuav ntawd lawm tiag. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj qhia meej meej qhia tseeb tseeb li ntawd rau peb sawv daws kom peb paub hais tias peb yog cov pob txha qhuav ntawd lawm tiag no na. Yog li ntawd, kom uas nej paub hais tias hnub no tus Tswv rov qab los rau hauv nws haiv neeg lawm, nws yuav los pab nws haiv neeg kom nws haiv neeg muaj txoj kev cia siab yav tom ntej no na. Yog li ntawd thiaj hais nyob ntawm uas Phau Yauj tshooj 14 nqe 7 nws thiaj hais tias tseem muaj kev cia siab rau tus ntoo uas luag muab ntxov lawm no na. Yog li ntawd peb Hmoob yog cov pob txha qhua uas luag muab ntov lawm, peb Hmoob cia li uas ciaj khaub thiab ciaj kaub hua tag lawm, mus ua nyob luag laj mej pej xeem lawm xwb. Yog li ntawd hnub no tus Tswv thiaj rov qab los rau hauv koj hais hauv kuv na, tseem muaj kev cia siab rau tus ntoo uas luag muab ntov lawm, nws lub hauv paus tseem ciaj thiab hlav tau kaus tuaj. Txawm yog nws tej cag laus thiab lub hauv paus qhuav rau saum npoo av lawm. Yog li ntawd hnub no tus Tswv uas yog peb tus Vajtswv, peb yog lub hauv paus uas qhuav tag lawm no. Peb Hmoob zoo li cov pob txha qhuav ntawd ntag no na, thiab zoo li tsob ntoo uas luag muab ntov lawm, tiam sis tseem yuav hlav kaus thiab tseem muaj kev cia siab yav tom ntej lawm. Los thaum muaj dej ntub nws yuav hlav kaus tuaj ib yam li tsob ntoo mos no na. Yog li ntawd, lub sij hawm no yog lub sij hawm uas cov dej no tab tom ntub koj ntub kuv na, qhia tau txoj lus uas yog Vaj Ntsuj Plig dawb huv uas yog tub noob neej cov lus na yog tab tom los tshuab pa rau koj rau kuv thiab nws tab tom los qhia rau koj rau kuv hais tias peb yog leej twg, peb yog Vajtswv haiv neeg. Yog li ntawd tus Tswv uas yog hnub no nws thiaj rov qab los rau hauv koj hauv kuv peb lawm, nws thiaj yuav rov qab los hlub koj hlub kuv peb. Yog li ntawd thiaj hais tau tias peb tseem muaj kev cia siab rau yav tom ntej. Amees. Ua Vajtswv tsaug. Zoo tshaj plaws li cov ntseeg. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj qhia meej meej nyob rau ntawm no kom peb sawv daws paub li ntawd. Vim rau qhov tias peb Hmoob yeej tsis muaj kev cia siab lawm ntev lawm no na. Yog li ntawd thiaj nyob rau ntawm uas Exekees tshooj 37 nqe 12 nws tau tias, koj cia li cev kuv tej lus rau kuv haiv neeg Yixalayees hais tias, kuv yog tus Tswv uas kav 100 tsav yam, kuv yuav qhib lawv tej qhov ntxa, kuv yuav rho thiab coj lawv rov los rau hauv teb chaws Yixalayees no ne yom. Yog li ntawd tus Tswv yuav qhib peb tej qhov ntxa na. Tus Tswv yuav los tso koj thiab kuv peb dim ntawm uas txoj kev tuag na. Tej qhov ntxa no kom peb paub tias tej qhov ntxa tias yog txoj kev ploj kev tuag uas yuav los raug koj raug kuv no na. Yog li ntawd tus Tswv yog tus uas yuav los coj koj coj kuv thiab nws yuav los pab koj pab kuv kom peb dim ntawm txoj kev puas tsuaj. Yog li ntawd, cov pob txha qhuav no yog peb haiv neeg Hmoob, thiab lub pob ntoo uas qhuav lawm tsis tuaj kaus lawm yog peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd tus Tswv uas yog hnub no Leej Txiv Txiv Nuj Sis Loob uas yog Silaus, nws yuav los pab koj pab kuv, nws thiaj hais tias tseem muaj kev cia siab rau tsob ntoo uas luag muab ntov lawm na. Hmoob yog tsob ntoo uas luag muab ntov lawm. Yog li ntawd Hmoob thiaj tsis muaj kev cia siab lawm, tiam sis tus Tswv yog tus yuav pab koj pab kuv kom peb tau mus nyob rau hauv lub teb chaws uas nws tau cog lus tseg rau peb cov yawg koob na. Thaum kuv qhib lawv tej qhov ntxa thiab rho lawv hauv tej qhov ntxa los, thiaj yuav paub hais tias kuv yog tus Tswv, kuv yuav muab kuv tus ntsuj plig tso rau hauv lawv, mas lawv yuav ciaj sia thiab kuv yuav cia lawv nyob hauv lawv lub teb chaws no ne. Yog li ntawd tus Tswv, thaum uas leej niam thiab tus Tswv sib ntsib saum ib txhoo ntuj na yom, tus Tswv thiaj hais tias, leej niam tias, kuv yuav ua cas koj tsis mus nrhiav tub txawj tub ntse los qhia es lawv thiaj yuav ntseeg? Es kuv mus qhia thiab lawv tsis yuav cas ua ntseeg. Tus Tswv thiaj hais tias, yog lawv muaj kuv tus ntsuj plig, tus twg uas koj qhia, tus ntawd mloog koj hais tias tus ntawd muaj kuv tus ntsuj plig ces tus ntawd yuav mloog koj qhia na. Yog li ntawd tus Tswv twb muab tus Tswv tus ntsuj plig tso rau hauv lawv lawm no, tso rau hauv koj hauv kuv na. Kuv yuav ntsuj plig tso rau hauv lawv, mas lawv yuav ciaj sia thiab kuv yuav cia lawv nyob hauv lub teb chaws. Lawv thiaj yuav paub hais tias kuv yog tus Tswv, kuv yeej cog lus tseg lawm hais tias kuv yuav ua tej no, ces kuv yuav ua li ntawd, kuv yog tus Tswv uas hais li ntawd no ne. Ua Vajtswv tsaug, zoo tshaj plaws li cov ntseeg. Yog li ntawd, thaum uas tus Tswv coj leej niam mus saum ntuj na yom, tus uas muaj kuv tus ntsuj plig ces koj mus qhia ces tus ntawd yuav mloog koj hais no. Tus Tswv twb hais ua ntej cov lus pov thaj no rau leej niam na. Yog li ntawd hnub no leej niam thiaj li uas los hais txog cov lus rau koj rau kuv thiab, thiaj los coj koj coj kuv peb. Hnub no yog li ntawd cov uas ciaj sia, cov uas tuaj rau saum no yog cov uas ciaj sia lawm na. Yog li ntawd kom peb txhua leej txhua tus uas tuaj nyob rau saum no kom peb txhawb yog cov uas thim rov qab mus raug txoj kev puas tsuaj, kom peb nyob ruaj ruaj no ntawm tus Tswv Ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd tus Tswv thiaj tias kuv yog tus Tswv uas hais tej lus no. Tus Tswv hais tias tus Tswv yog tus uas hais tej lus ntawd no lauj. Tus Tswv yuav pab koj pab kuv peb kom peb dim ntawm txoj kev puas tsuaj thiab kom peb dim ntawm uas peb tej qhov ntxa los no lauj. Tej qhov ntxa niaj hnub nim no peb yog cov uas rau tsawv txoj kev puas tsuaj thiab peb tseem nyob rau tsawv txoj kev uas yuav raug puas tsuaj ib hnub yav tom ntej no. Yog li ntawd dav npoj yuav tuaj tsuab lub cev tuag yog qhov ntawd. Yog li ntawd hnub no tus Tswv thiaj los rau hauv koj hauv kuv peb lawm, nws thiaj yuav los cawm nws haiv neeg no na. Ua Vajtswv tsaug. Peb nyob rau uas tias Yudas thiab Yixalayees rov ua ib haiv neeg no yog nyob rau ntawm uas Yudas thiab Yixalayees rov ua ib haiv neeg, nyob rau ntawm nqe 15, nws hais tias, tus Tswv hais rau kuv hais tias, tub noob neej, koj cia li muab ib tug pas ntoo los thiab sau npe ntawd rau tus pas ntawd hais tias, cov Yudas lub teb chaws, thiab koj muab dua ib tug pas ntoo los sau dua ib co npe ntawd rau tus pas ntawd hais tias, cov Yixalayees lub teb chaws. Ces koj muab ob tug pas ntawd los, ob tog tw los sib twb ua ke ua ib tug. Yog li ntawd, thaum koj cov neeg nug hais tias, qhov uas koj ua li ntawd yog txhais li cas? Ces koj teb rau lawv hais tias, tus Tswv uas kav ib puas tsav yam yuav muab tus pas ntoo ntawd piv txog cov Yudas, cov Yixalayees los tuav twb rau tus pas ntoo uas piv txog cov Yudas. Kuv yuav tuav ob tug pas no ua ib tug rau hauv kuv txhais tes no ne. Yog li ntawd qhov uas tus Tswv muab ob tog tw pas uas sau muaj npe hais tias cov Yixalayees lub teb chaws thiab cov Yudas lub teb chaws, qhov no nws qhia hais tias Hmoob, cov Yixalayees tes cov Hmoob Lees, cov Yudas tes yog cov Hmoob Dawb. Yog li ntawd hnub no tus Tswv thiaj li uas los rau hauv koj thiab los rau hauv peb yom. Yog li ntawd hnub no tus Tswv los rau hauv cov Yixalayees huv si, tiam sis Khetos ho yog xeem Yudas thiab. Yog li ntawd thiaj hais tau tias muab ob tog tw pas ntawd los sib twb ua ke lawm. Yog li ntawd nws yuav los muab cov Yixalayees thiab cov Yudas los ua ib lub teb chaws kom nyob sib haum xeeb los ua ib haiv neeg lawm, tsis pub kom ua ob haiv neeg lawm yom, tsis pub kom los ua ob xeem lawm, yuav pub kom los ua ib xeem xwb. Koj cia li muab ob tug pas ntawd tuav ua ib teg rau hauv koj txhais tes, tab meeg rau sawv daws pom. Koj hais rau lawv hais tias, tus Tswv uas kav ib puas tsav yam hais tias, kuv yuav coj kuv haiv neeg tawm hauv lwm lub teb chaws uas lawv mus nyob ntawd rov los nyob rau hauv lawv lub teb chaws no ne. Yog li ntawd tus Tswv hais tias tus Tswv yog tus uas yuav coj koj coj kuv peb mus nyob rau hauv lub teb chaws uas tus Tswv tau cog lus rau koj rau kuv peb. Kuv yuav coj kuv haiv neeg tawm hauv lwm lub teb chaws uas lawv mus nyob ntawd rov los nyob rau hauv lawv lub teb chaws. Hnub no koj thiab kuv peb uas yog haiv neeg Hmoob uas tau ncaim ntawm Leej Txiv mus nyob puv lub ntiaj teb uas mus nyob nrog mab nrog suav nyob lawm xwb. Yog li ntawd peb cov nyob rau Nyab Laj sab teb chaws no peb ua Nyab Laj pej xeem, peb cov uas nyob rau sab Los Tsuas lawv ua Los Tsuas pej xeem xwb. Yog li ntawd peb nyob tsis muaj vaj tsis muaj thawj, yog li ntawd peb thiaj li uas nyob mus puv lub ntiaj teb no lawm. Tiam sis tus Tswv hais tias, kuv yuav coj kuv haiv neeg rov los nyob rau hauv lawv lub teb chaws no li. Tus Tswv tau hais li ntawd lawm, es kom peb cov ntseeg uas cov nyob rau saum no, nej puas muaj txoj kev cia siab thiab? Nej puas muaj txoj kev uas kub siab xav mus nyob lub teb chaws uas tus Tswv tau npaj tseg thiab? Kuv yuav muab lawv ua ib haiv neeg nyob hauv lawv lub teb chaws ntawd, sau cov Yixalayees tej roob thiab yuav muaj ib tug vaj ntxwv. Lawv yuav tsis ua ob haiv neeg nyob ua ob lub teb chaws lawm no ne. Yog li ntawd tus Tswv yuav pab koj pab kuv na. Tus Tswv yuav tsis cia kom peb nyob ua ob haiv neeg no, tus Tswv yuav cia kom peb ua ib haiv neeg xwb. Tus Tswv yuav coj peb mus nyob rau lub teb chaws uas nws tau cog lus tseg rau koj thiab rau kuv peb lawm, rau cov Yixalayees uas yog cov Hmoob Lees, uas yog cov Hmoob Dawb. Yog li ntawd tus Tswv yog tus yuav pab koj pab kuv peb na. Yog tias kuv yuav muab lawv ua ib haiv neeg nyob hauv lub teb chaws ntawd, Yixalayees tej roob thiab yuav muaj ib tug vaj ntxwv kav lawv, lawv yuav tsis ua ob haiv neeg nyob ob lub teb chaws lawm no ne. Yog li ntawd tus Tswv yuav pub kom muaj ib tug vaj ntxwv los kav koj kav kuv peb na. Yog li ntawd kom peb paub hais tias hnub no tus Tswv thiab Khetos uas yog Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv twb los nrog koj thiab nrog kuv peb nyob lawm. Lawv yuav tsis pe tej nom ua rau lawv tsis huv, lossis lawv yuav tsis ua txhaum ntxiv li lawm. Kuv yuav pab kom lawv dim ntawm lawv tej kev txhaum thiab kev ntxeev siab rau kuv no ne. Yog li ntawd tus Tswv yuav yog tus uas yuav pab koj pab kuv. Koj thiab kuv peb sawv daws yuav tsis pe tej nom ntawd ntxiv li lawm. Tus Tswv yog tus uas yuav pab koj pab kuv peb. Yog li ntawd thaum ntawd lauj, Hmoob pom hais tias Hmoob tus Vajtswv tias yog Vajtswv lawm tiag tiag, Hmoob yuav tsis quav ntsej tej nom ntawd ntxiv li lawm no na. Es peb saib nyob qhov no me ntsis, lawv yuav ua kuv haiv neeg thiab kuv yuav ua lawv tug Vajtswv no ne. Tus Tswv hais tias tus Tswv peb uas yog nws haiv neeg Hmoob yuav ua nws haiv neeg thiab nws yuav ua peb tug Vajtswv. Yog li ntawd thiaj nyob tau ua Tshwm Sim tshooj 21 tom qab nws tau qhia nyob ntawm nqe 3, nws yuav ua peb tug Vajtswv thiab peb yuav ua nws haiv neeg lawm. Vajtswv txoj lus tau qhia meej meej qhov ntawd, yog li ntawd nws tias kuv twb los nrog neeg nyob lawm. Nim no Vajtswv twb los nrog neeg nyob lawm, kuv yuav sov lawv tej kua muag thiab tej uas ib txwm muaj yuav tsis muaj lawm, tej kev ploj kev tuag yuav tsis muaj rau lawv lawm. Yog li ntawd, es nej txawm tsis ntshaw qhov no los cov phooj ywg, yog li ntawd tus Tswv yuav los pab koj pab kuv kom peb tau qhov no. Ua Vajtswv tsaug. Lawv yuav ua kuv haiv neeg thiab kuv yuav ua lawv tug Vajtswv. Muaj ib tug zoo li kuv tus tub txib Daviv yuav los ua vaj ntxwv kav lawv. Lawv yuav koom ua ib tug vaj ntxwv. Lawv yuav muab siab npuab thiab ua raws li kuv tej kev cai no ne. Yog li ntawd thaum ntawd tus Tswv yuav pub kom peb muaj ib tug vaj ntxwv yog tus uas sawv hauv peb, yuav los kav koj kav kuv peb thiab peb yuav koom tib tug Vajtswv lawm xwb, thiab peb yuav koom tib tug vaj ntxwv lawm xwb. Tus vaj ntxwv ntawd zoo li kuv tus tub txib Daviv no, tus ntawd zoo li kuv tus tub txib Daviv thiab. Qhia rau nej paub hais tias tus ntawd yog tus uas Vajtswv npaj tseg uas yuav los yav tom ntej no rau koj rau kuv peb no na. Ua Vajtswv tsaug zoo tshaj plaws li. Yog li ntawd, nws thiaj hais meej meej na yom. Hnub no nws thiaj tias, lawv yuav nyob hauv lub uas kuv muab rau kuv tus tub txib Yakhauj, yog lub teb chaws uas lawv cov yawg koob ib txwm nyob los lawm. Lawv tej me nyuam thiab tej xeeb ntxwv yuav nyob hauv lub teb chaws ntawd mus ib txhis. Muaj ib tug zoo ib yam li kuv tus tub txib Daviv los ua vaj ntxwv kav lawv mus ib txhis li no ne. Yog li ntawd, tus tub txib Daviv zoo ib yam li kuv tus tub txib Daviv no, tus no yuav ua vaj ntxwv kav lawv mus ib txhis. Tus Tswv yuav pub kom peb muaj vaj ntxwv los. Yog li ntawd kom nej kav tsij cia siab rau peb tus Tswv thiab cia siab rau peb nej niam. Ib hnub twg tus Tswv yuav pub kom tej no muaj rau koj rau kuv thiab nws yuav coj peb rov mus nyob hauv lub teb chaws uas nws npaj tseg rau koj rau kuv. Kuv yuav cog lus nrog lawv sib raug zoo, kom lawv nyob tso siab lug mus ib txhis. Kuv yuav foom koob hmoov rau lawv kom lawv huam vam coob, thiab kuv yuav tsa kuv lub tuam tsev rau hauv lawv lub teb chaws mus ib txhis no ne. Tus Tswv yuav tsa tus Tswv lub teb chaws nyob rau hauv mus ib txhis no, thiab kuv yuav tsa kuv lub tuam tsev rau hauv lawv lub teb chaws mus ib txhis li, mus ib txhis no. Nws lub tuam tsev ces yog has tas Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, nws yuav cia Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, hnub no yog peb niam nkauj ntawd nrog peb nyob mus ib txhis no. Nws yuav cia kom peb muaj vaj ntxwv thiab nws yuav cia Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv nrog koj nrog kuv peb nyob mus ib txhis li. Yog li ntawd peb niam thiaj li uas hlub peb ua luaj no, nws tsis xav cia kom peb ncaim tau koob hmoov li, nws thiaj qhia ua hnub ua hmo rau koj rau kuv peb. Kuv yuav nrog lawv nyob, kuv yuav ua lawv tug Vajtswv thiab lawv yuav ua kuv haiv neeg no ne. Vajtswv txoj lus tau hais meej meej nyob ntawm no lawm, nws yuav nrog peb nyob thiab nws yuav ua peb tus Vajtswv. Lo lus hais tias nrog koj thiab nrog kuv peb nyob na, lo lus no hais tau tias los nyob li uas tus kheej kheej lawm, tsis yog hais tias nyob nrog lub hwj chim xwb. Nws los nyob zoo li koj thiab kuv peb no lawm, nws los muaj nqaij muaj taw li koj li kuv peb ib yam li uas nyob rau chiv keeb na yom. Peb yuav tsis kom muaj yam ntxwv zoo li peb no na. Yog li ntawd hais tau tias muaj yam ntxwv zoo li peb no, hnub no peb yog neeg zoo li no tiam sis tus Tswv twb tsom tus Tswv tus yam ntxwv tsim koj tsim kuv peb zoo li Vajtswv lawm ntag no na. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas number ib no ntawm koj rau kuv peb kawg nkaus li cov phooj ywg cov ntseeg, es kom nej cia li rau rau siab los nrhiav peb tus Tswv uas yog hnub no na. Thaum kuv tsa kuv lub tuam tsev rau hauv lawv, txhua haiv neeg yuav paub hais tias kuv yog tus Tswv uas xaiv cov Yixalayees los ua kuv haiv neeg mus ib txhis no ne. Yog li ntawd tus Tswv yog tus uas xaiv koj thiab xaiv kuv peb uas yog yuav los mus ua nws haiv neeg mus ib txhis no. Yog li ntawd hnub no koj thiab kuv peb yog lub cev tuag uas twb tau ncaim Vajtswv ntev ntev lawm lawm, peb thiaj tsis muaj kev cia siab lawm. Yog li ntawd hnub no tus Tswv thiaj rov qab los rau hauv koj hauv kuv peb. Yog li ntawd kom peb cia siab rau qhov ntawd. Nws thiaj hais tias, nyob rau ntawm uas Yaxayas tshooj 19, kuv coj peb los saib nyob ntawm nqe 15 na, nqe 25 yog thaj tim, peb twb saib tag tshooj ntawd lawm. Tus Tswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yuav foom koob hmoov rau lawv hais tias, kuv yuav foom koob hmoov rau cov Iziv uas yog kuv haiv neeg, cov Axilias uas kuv tsim, thiab cov Yixalayees uas kuv xaiv tseg no yom. Yog li ntawd cov Yixalayees uas tus Tswv tau xaiv tseg, yog hnub no yog koj thiab yog kuv peb. Hnub no kom peb kav tsij los ua qhov zoo. Yog li ntawd tus Tswv thiaj yuav yog tus yuav coj koj thiab coj kuv peb mus nyob rau hauv lub teb chaws uas peb yuav tsis raug peb dab peb mlom lawm, thiab thaum uas peb nyob rau hauv tus Tswv lub teb chaws lawm peb yuav tsis quav ntsej tej mlom ntawd lawm. Yog li ntawd thiaj hais nyob ntawm uas Hauxeyas na, peb saib nyob ntawm Hauxeyas tshooj 14, tshooj 14 nqe 8 tias, cov Yixalayees yuav tsis quav ntsej ntxiv lawm, cov Yixalayees yuav tsis quav ntsej tej mlom ntxiv lawm. Kuv yuav teb lawv tej lus thov thiab saib xyuas lawv. Kuv yuav ua duab ntsoov ntsoov, kuv yuav ua duab ntsoov roos lawv ib yam li tsob ntoo uas nplooj ntsuab thawm xyoo. Kuv yog lub hauv paus koob hmoov rau lawv no ne. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus twb tau qhia muaj tseeb ua luaj no, es peb tseem yuav tsis cia siab rau peb tus Tswv thiab. Qhov no yog ib qho uas koob hmoov rau koj rau kuv peb, los mas cov phooj ywg thiab cov ntseeg. Es kom peb cia li los tais yuav peb tus Tswv hnub no, peb thiaj li yuav dim mus nyob rau Vajtswv lub teb chaws qhov uas peb Hmoob ib txwm ntshai thiab peb Hmoob ib txwm tos tos no na. Ua Vajtswv tsaug tshaj plaws li. Los peb saib nyob no uas Yelemis tshooj 33, nyob rau ntawm nqe 8 yog, twb vim hais tias peb Hmoob tau ua txhaum thiab tau ntxeev siab rau Vajtswv lawm los, tus Tswv uas yog peb tus Vajtswv tsim zam txim rau koj rau kuv peb no, nws yuav tsis suav peb tej kev txhaum na. Yog li ntawd thaum uas peb paub txog peb tus Tswv lawm peb yuav tsis quav ntsej tej mlom ntawd lawm no na. Kom peb paub li ntawd. Txawm yog lawv ntxeev siab, Yelemis tshooj 33 nqe 8, txawm yog lawv ntxeev siab thiab ua txhaum tawm tsam kuv los kuv yuav zam txim, kuv yuav zam lawv lub txim thiab yuav lawv tej kev txhaum. Yeluxalees yog qhov chaw rau kuv zoo siab, tau koob meej thiab tau ntsej muag. Txhua haiv neeg thoob ntiaj teb yuav ntshai ib ce tshee hnyo thaum lawv hnov tej txuj ci tseem ceeb uas kuv ua rau cov neeg uas nyob hauv Yeluxalees thiab tej kev vam meej uas kuv pub rau lub nroog ntawd no ne. Hauv lub ntiaj teb no, txhua haiv neeg hauv qab plab ntuj no yuav ntshai txog tus Tswv tej hauj lwm uas nws tau ua rau koj rau kuv. Nws yuav pab rau nws haiv neeg, tam sim xwb nws yuav pab kom nws haiv neeg muaj teb muaj chaw thiab mus vam meej no lauj. Txhua haiv neeg yuav cia li ntshai xwb na, lawv cia li ntshai tias, ua cas Hmoob niam zoo li ntawd xwb, ua cas tib ntsais muag xwb, Hmoob txawm cia tau Hmoob tus Vajtswv, Hmoob txawm nyob Vajtswv tsis ntsa iab li ntawd lawm ntag no yom. Thaum ntawd lawv yuav pom thiab lawv yuav ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd lawv yuav paub tias peb tus Vajtswv yog tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus. Tus Tswv hais tias, tej neeg sib tham hais tias, qhov chaw no zoo ib yam li lub tiaj suab puam uas tsis muaj neeg lossis tsiaj nyob. Yeej yog li ntawd, yeej yog li lawv hais tias tiag. Cov Yudas tej nroog yuav tsis muaj neeg lossis tsiaj nyob, thiab tej kev hauv lub nroog Yeluxalees yuav tsis muaj neeg tuag li. Tiam sis nej yuav hnov hais tias qhov chaw ntawd rov muaj dua, rov muaj suab zoo siab thiab suab noj tshoob haus kos. Nej yuav hnov suab hu nkauj zoo siab thiab coj khoom ua tsaug tuaj fij rau kuv hauv lub tuam tsev no ne. Lawv yuav hais tias, cia li ua tus Tswv uas yog muaj hwj chim loj kawg nkaus tsaug no yom. Yog li ntawd, Hmoob twb raug puas tsuaj tag lawm. Lub ntiaj teb no luag twb tsis suav hais tias Hmoob yuav rov muaj kev vam meej thiab noj tshoob haus kos no. Nim no uas qhov uas noj tshoob haus kos ntawd piv txog hais tias Hmoob rov qab nyob muaj vaj huam sib luag lawm. Hmoob yuav rov qab nyob muaj vaj huam sib luag lawm, lub ntiaj teb no luag twb tsis suav li ntawd lawm. Tiam sis tos nco xwb na, Hmoob twb muaj li ntawd, nws twb pab nws haiv neeg twb muaj li ntawd lawm. Thaum ntawd ces txhua haiv neeg hauv lub ntiaj teb no yuav pom peb uas yog nws haiv neeg nqa khoom mus fij rau tus Tswv uas yog peb tus Vajtswv. Thaum ntawd lawv yuav pom thiab lawv yuav paub hais tias nws tib leeg thiaj yog tus uas muaj hwj chim, rau qhov nws yog tus muaj siab dawb siab zoo thiab nws tau coj txoj kev hlub nyob mus ib txhis. Kuv yuav ua kom lub teb chaws no rov vam meej ib yam li thaum ub. Kuv yog tus Tswv uas hais li ntawd no ne. Ua Vajtswv tsaug. Hnub no tus Tswv yog tus uas yuav pab kom koj thiab kuv peb rov vam meej. Nws yuav pab kom koj thiab kuv peb rov nyob muaj nrog lub ntiaj teb no muaj vaj huam sib luag. Yog li ntawd tus Tswv yog tus uas hais tej lus no. Tej lus uas hnub no peb hais muaj nyob rau Vajtswv txoj lus xwb. Peb tsis tau hais tias yuav los dag nej leej ib tug twg no yom. Vajtswv txoj lus yeej tau qhia muaj tias tus Tswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus hais tias lub teb chaws no zoo ib yam li lub tiaj suab puam, tsis muaj neeg lossis tsiaj nyob, tiam sis yuav rov ua tshav zaub rau cov tub yug yaj coj lawv tej yaj mus noj zaub. Cov tub yug yaj yuav tsheeb lawv tej yaj nyob hauv tej nroog, hauv tej laj roob, ntawm tej tais roob, hauv teb chaws Yudas sab qaum teb, hauv xeev Npeenyamees cheeb tsam av, hauv tej zos uas nyob ib ncig lub nroog Yeluxalees thiab hauv cov Yudas tej. Kuv yog tus Tswv uas hais li ntawd. Tus Tswv yuav rov pab koj pab kuv kom peb rov muaj vaj huam sib luag. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas peb yuav pom ib hnub yav tas ntej no xwb cov ntseeg. Es kom peb kav tsij rau rau siab tuav tus Tswv txoj kev ntseeg ruaj ruaj, txhob cia siab rau ib puas tsav yam li. Yog li ntawd peb yuav tsum cia siab rau ntawm uas peb lub niam thiab tus Tswv nkaus xwb. Nws thiaj tias, tus Tswv hais tias, twb yuav txog lub sij hawm uas kuv ua kom txhua yam tiav raws li kuv tej lus tso tseg rau cov Yudas thiab cov Yixalayees no ne. Amees. Tus Tswv hais tias twb yuav txog lub sij hawm uas tus Tswv ua txhua yam tiav raws li uas tus Tswv tej lus tau tso tseg no na. Txhua yam uas nws tej lus tau nws tso tseg rau nws haiv neeg Yixalayees thiab cov Yudas. Thaum ntawd lauj, qhov uas Hmoob yuav tau zoo ces yog twb yuav txog lub sij hawm no lauj. Yog li ntawd hnub no koj thiab kuv peb twb nyob rau lub sij hawm no lawm na, es tseem yuav tshuav ntev li cas thiab? Tsis tshuav ntev li na. Cov uas nyob rau tom lub tsag qhab nab tes lawv tsis muaj kev cia siab li uas peb pawg no. Peb pawg no yog pawg uas peb paub hais tias, kuv muab piv hais lus mus ntsis sab nraud yog, koj mus cog tau ib thaj pob kws, koj twb paub tias pob kws ntaus nthuav liab lawm ces tshuav tsis muaj pes tsawg hnub xwb ces tau ntais noj lawm tiag. Cia siab npaum no na. Zoo li plas koob los sis zoo plas loos uas peb twb paub tias twb yuav siav twb yuav tau noj lawm tiag. Yog li ntawd es tseem yuav muab qhov no tso tseg thiab los? Peb muab qhov no tso tseg thiab ces Hmoob ces tau kua lawm xwb, Hmoob tsis tau phua lawm. Ua Vajtswv tsaug, tus Tswv hais tias twb yuav txog lub sij hawm uas kuv ua kom txhua yam tiav raws li kuv tej lus cog tseg rau cov Yudas thiab cov Yixalayees no ne. Tus Tswv hais tias nws yuav pab kom koj thiab kuv peb raws li uas nws tau cog lus tseg no, yuav tiav txhua yam no lauj. Tiav txhua yam ces nws yuav pab nws haiv neeg kom muaj vaj huam sib luag thiab muaj kev ua neej nyob rau ntiaj teb no. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas tus Tswv tau npaj hom phiaj rau nws haiv neeg. Ua Vajtswv tsaug. Thaum lub sij hawm ntawd kuv yuav xaiv Daviv ib tug xeeb ntxwv uas ncaj ncees los ua vaj ntxwv, tus vaj ntxwv ntawd yuav kav lub teb chaws ncaj ncees no ne. Nws thiaj tias nws yuav xaiv Daviv ib tug xeeb ntxwv os, Daviv ib tug xeeb ntxwv uas ncaj ncees los ua vaj ntxwv no na. Yog li ntawd puas tab kuv twb coj peb saib nyob tom uas puas tab Exekees tshooj 37 lawm yog, nws yuav xaiv, yuav zoo ib yam li Daviv, nws yuav xaiv Daviv ib tug xeeb ntxwv os los ua vaj ntxwv no na. Yog li ntawd qhov no nws twb hais ib yam nkaus li qhov tod thiab, kom peb paub meej meej li ntawd. Tus no yog tus Tswv es yuav xaiv los nrog Khetos ua hauj lwm thiab no, nws yuav los coj koj coj kuv ib hnub yav tom ntej no. Tus Tswv, tus vaj ntxwv ntawd yuav kav lub teb chaws ncaj ncees. Kuv yuav cawm cov Yudas thiab cov neeg hauv lub nroog Yeluxalees kom dim thiab nyob kaj siab lug. Lawv yuav hu lub nroog hais tias tus Tswv uas yog peb tus Cawmseej cawm peb, tus Tswv uas yog peb txoj kev cawm dim no ne yom. Yog li ntawd thaum ntawd lauj, peb Hmoob yuav paub hais tias tus Tswv uas yog peb tus uas coj kev cawm dim rau koj rau kuv peb na. Thaum ntawd peb yuav paub hais tias tus Tswv yog tus pab koj pab kuv peb xwb no. Yog li ntawd hnub ntawd cov Yixalayees yuav tsis cia siab rau tej foob pob lossis tej tiaj phom ib puas tsav yam uas neeg tsis muaj lawm. Cov Yixalayees yuav nrhiav los rau ntawm tus Tswv xwb. Tus Tswv hais tias Daviv yuav muaj xeeb ntxwv los ua vaj ntxwv kav cov Yixalayees tsis tu ncua no ne. Daviv yuav muaj xeeb ntxwv los ua vaj ntxwv tsis tu ncua. Yog li ntawd, thaum ntawd lauj, yog niaj hnub nim no kom peb paub tias yuav muaj neeg los ua, caj ces Daviv ces yuav muaj neeg los ua vaj ntxwv tsis tu ncua no. Yog li ntawd thaum ntawd lauj, tus Tswv yuav tsa peb txhua leej txhua tug uas yog, nws yuav tsa peb haiv neeg Hmoob los ua nws cov pov thawj lauj, nws yuav tsa peb kom nyob muaj nom muaj tswv, nyob muaj vaj ntxwv no. Nws txoj lus tau hais li ntawd li. Nws yuav tsa kom peb nyob muaj nom muaj tswv thiab yuav muaj kev tswj hwm ncaj ncees nyob rau hauv lub teb chaws uas tus Tswv muab rau peb na lauj. Vaj Tswv txoj lus nyob tom phau Yaxayas tau qhia li ntawd. Thiab xeem Levis yuav tau ua pov thawj ua kuv tes hauj lwm, uas yog muab tsiaj koob loo thiab tej khoom pheej txhoj hlawv fij tsis tu ncua rau kuv no ne. Xeem Levis os, yuav tau ua pov thawj tsis tu ncua thiab no na. Ua pov thawj tsis tu ncua, nej puas xav ua ib tug pov thawj es muab khoom fij rau tus Tswv uas tsis tu ncua na? Tsuas yog cov pov thawj tes thaum ntawd lauj, yog kuv cia siab hais tias ib hnub twg yog peb sawv daws tuav txoj kev ntseeg ruaj ruaj tes peb yuav tau mus mus los los ntawm tus Tswv tiag cov ntseeg. Es nej txawm tsis cia siab los? Qhov no yog ib qho uas rau peb cia siab tshaj plaws li. Peb yuav tau mus los los ntawm tus Tswv lub xub ntiag tias tus Tswv, cov no yog cov khoom uas yuav muab los rau koj ntag lauj. Yog thaum no yog peb yuav cia siab rau tus Tswv tiag tiag. Ua Vajtswv tsaug. Thiab xeem Levis yuav tau ua pov thawj ua kuv tes hauj lwm, uas yog muab tsiaj qoob loo thiab tej khoom pheej txhoj hlawv fij tsis tu ncua rau kuv. Tus Tswv hais tias, kuv hais tias kuv cog lus nruab hnub thiab hmo ntuj kom nyias muaj raws li nyias lub caij los cog lus tseg ntawd, lo lus cog tseg ntawd tsis muaj leej twg rhuav tau li no. Tus Tswv yog tus uas cog lus nruab hnub hmo ntuj na, yuav tsis muaj leej twg yuav rhuav tau tej lus uas tus Tswv tau cog tseg. Yog li ntawd yeej yuav muaj tej uas tus Tswv tau cog lus rau koj rau kuv peb lawm no. Vajtswv txoj lus tau qhia meej meej li ntawd lawm, es kom peb cia li cia siab rau peb tus Tswv tiag tiag li cov ntseeg. Yog li ntawd nws thiaj tias, kuv tau cog lus tseg rau kuv tus tub txib Daviv ib yam li ntawd hais tias nws caj ces yuav tau ua vaj ntxwv tsis tu ncua, thiab cov pov thawj uas yog xeem Levis los yuav tau ua kuv tes hauj lwm mus li. Tej lus cog tseg no los tsis pub leej twg rhuav tau li no ne. Caj ces vaj ntxwv Daviv yuav tau ua vaj ntxwv tsis tu ncua lossis xeem Levis uas yog cov pov thawj yuav tau ua pov thawj tsis tu ncua li. Tej lus no yog lus cog tseg na, yuav tsis muaj leej twg yuav rhuav tau yav tom ntej no li lawm. Yog li ntawd tej lus no yuav tsis muaj leej twg yuav rhuav tau li. Kuv thiaj pom tau hais tias cov xwb fwb thawj coj uas nyob rau hauv ntiaj teb no lawv thiaj yog cov yuav rhuav tau tej lus cog tseg no xwb. Lawv thiaj yog cov uas los thuam thiab lawv thiaj yog cov uas los rhuav thiab lawv tias tej no na twb ua tiav tag na yom. Kuv hais rau peb tias tsis yog cov uas yav thaum ub no, yav no mus yog tej no yog tus uas tus Tswv yuav los muab rau koj rau kuv peb no na, peb yuav tau yav tom ntej no no na. Ua Vajtswv tsaug tshaj plaws li. Kuv yuav pub kom kuv tus tub txib Daviv cov xeeb ntxwv thiab cov pov thawj uas yog xeem Levis huam vam coob ib yam li tej hnub qub saum nruab ntug thiab tej suab zeb ntawm ntug hiav txwv uas tsis muaj leej twg txhua theeb no yom. Thauv kom nej nco qab ntsoov hais tias cov Levis yog cov pov thawj na, thiab cov vaj ntxwv thaum ub na yog Daviv thiab Xalumoos lawv na yom, es lawv yeej muaj tsawg tug na. Yog li ntawd lawv tsis muaj pes tsawg tug na yom. Nws yuav pub kom caj ces Levis thiab caj ces Levis cov xeeb ntxwv coob npaum li suab zeb thiab caj ces Yudas cov vaj ntxwv cov xeeb ntxwv na, coob npaum li tej suab zeb nram ntug ntiaj teb no lawm, yuav suav tsis txheeb no lawm. Ib hnub yav tom ntej no, nws yuav pub nws haiv neeg no kaum huam vam mus puv ntiaj teb no. Yog li ntawd niaj hnub nim no tus Tswv thiaj yog tus yuav los ua teg hauj lwm no na. Kuv muab nws suav txheeb li. Tus Tswv hais rau kuv hais tias, koj puas hnov tej neeg hais tias, kuv twb muab ob tsev neeg uas yog cov Yudas thiab cov Yixalayees uas kuv xaiv ntawd tso tseg lawm? Vim li ntawd luag thiaj saib tsis taus kuv haiv neeg thiab tsis suav hais tias lawv yog ib haiv neeg li no ne. Yog li ntawd tus Tswv thiaj rov nug hais tias, koj puas hnov tej neeg hais tias, kuv twb muab kuv ob haiv neeg no tso tseg lawm no yom? Tiam sis tus Tswv hais tias tus Tswv tau tso tseg no, tus Tswv tsuas peem thu xwb no. Yog li ntawd niaj hnub nim no lub ntiaj teb no luag twb tsis suav hais tias Hmoob yog ib haiv neeg lawm. Lawv twb tsis suav tias Hmoob yog ib haiv neeg uas tseem ceeb lawm, lawv suav tias Hmoob yog cov uas ciaj qhev lawm xwb na. Luag twb tsis suav tias Hmoob yog ib haiv neeg, luag twb saib tsis taus Hmoob lawm. Tus Tswv thiaj tias, koj puas hnov tej neeg hais tias, kuv twb muab ob tsev neeg uas yog cov Yudas thiab cov Yixalayees uas kuv xaiv tseg ntawd tso tseg lawm? Vim li ntawd luag thiaj saib tsis taus kuv haiv neeg thiab tsis suav hais tias lawv yog ib haiv neeg li no ne. Lub ntiaj teb no tam sim luag twb tsis suav tias Hmoob yog ib haiv neeg lawm. Luag suav tias Hmoob yog lawv laj mej pej xeem lawm xwb. Tiam sis kuv uas yog tus Tswv, kuv twb cog lus rau nruab hnub thiab hmo ntuj thiab ua kom muaj kev cia tswj lub teb chaws, lub ntiaj teb thiab lub ntuj yeej yuav muaj tsaib raws li kuv tej lus cog tseg no. Yog li ntawd kuv yuav tsis hloov tej lus uas kuv cog tseg rau cov Yudas thiab cov Yudas, cov Yixalayees thiab kuv tus tub txib Daviv. Kuv yuav xaiv Daviv cov xeeb ntxwv ib tug los ua tus thawj coj kav Anplahas, Ixaj thiab Yakhauj cov xeeb ntxwv. Kuv yuav hlub kuv haiv neeg thiab pub kom lawv rov vam meej dua no ne. Ua Vajtswv tsaug, yog zoo tshaj plaws li. Kuv muab Vajtswv txoj lus los xaus li no rau peb sawv daws xwb, vam thiab cia siab tias peb sawv daws yuav nkag siab yog peb sawv daws nrog koom kev thov Vajtswv muab tso rau tus txiv ntes tom ntej no. Ua tsaug ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig ntawm Khetos peb leej niam nkauj txawm lub npe thiab ntawm peb leej txiv tsis nuj sim loob peb qhuas thiab koj tsaug. Koj tseem coj me yaus hais koj txoj lus ib xuab moos los tag rau lub sij hawm no, yog li ntawd lub sij hawm no thov koj pub txoj lus uas hnub no me yaus muab rau peb sawv daws uas yog koj haiv neeg Hmoob yog lub cev tuag yog cov pob txha qhuav uas koj tau muab ua piv txwv. Yog li ntawd thov kom hnub no txoj lus uas hnub no peb hnov kom txhua leej txhua tug yuav ciaj sia kas lawm ntawm koj lub npe thiab kom sawv daws yuav paub txog hais tias lawv yog leej twg, kom lawv los cuag koj thiab kom lawv los ntseeg koj. Thov kom txoj lus uas hnub no me yaus qhia kom yuav ua cov tshuaj tsw kab rau koj thiab kom yuav pub rau peb cov uas yog koj cov me nyuam txhua leej txhua tug yuav paub hais tias lawv yog koj haiv neeg thiab kom lawv thiaj paub tias koj yog lawv tus Vajtswv, kom lawv los cuag koj ib hnub yav tom ntej no, kom lawv thiaj yuav tsis raug txoj kev puas tsuaj ib hnub yav tom ntej no thiab leej txiv tsis nuj sim loob Vajtswv. Yog li ntawd lub sij hawm tseem tshuav peb tug txiv ntes tom ntej no thiab lawv tseem yuav los nyob peb lub suab moos tom ntej no, thov koj coj, thov koj tuav peb lub suab moos tom ntej no thiab thov koj nrog rau lawv yav tom ntej. Yog li ntawd lub sij hawm no me yaus muab lub sij hawm fij thiab coj cog nrog rau Khetos peb leej niam nkauj ntawm lub npe thiab ntawm peb leej txiv tsis nuj sim loob peb tus Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus lub npe thov, Amees.